Ka Makua ma ka lani, aloha mai ʻoe iā mākou. Ta māua māhele o tia manaʻo i no ta mālama ʻana i te ola o nā tūpuna. A noʻu, a e ke te wahine ha mea mālama ʻoe i toʻu mau tūpuna, a naʻu nō i mālama i toʻu mau tūpuna i ta a tūpuna hānai ʻana ia iaʻu me toʻu palala. Naʻu nō i mālama iā lāua i to lāua wā e ola ana a pau wale nō lā i tia noho honua ʻana. A kekahi toʻu mālama ʻana iā lāua a a he a he hemahema a he a hopohopo a maikaʻi nō taʻu mālama ʻana iā lāua. A kekahi hoʻi iā ka mālama ʻana iā i tou poʻe tūpuna a ʻae hiki aʻe te mālama te ʻale loʻi aʻe te aloha. A te ʻale loʻi aʻe te aloha a hiki aʻe te mālama iā lākou. A ka mea nui, a hiki ʻoe te mālama iā lākou, te ʻoe aloha ʻoe iā lākou. A i maikaʻi tā mālama ʻana, a te ʻale loʻi aʻe te aloha i kula te ʻano. Hoa loa me nā ʻano hihia like ʻole, a hakatā nō tia tūtū nō me ʻoe, a ʻaʻohe mamate mi tā me e hana koe no lākou. A aku tumu i tela ʻano, a te ʻoe mālama ʻia lākou, mālama hāliʻi ʻia lākou me te aloha. A kekahi, a ʻo toʻu tupuna wahine, ʻo ia he tupuna wahine mea maʻemaʻe tona ʻano. ʻAʻole ʻo ia mamate i te ʻana mea noho palalē, a noho, a i te ʻoe me tō wāwae, ua pihi ka lepo. A tae ia ai a iā ʻoe hele ʻoe holo i tō wāwae, ʻaʻole ia makia ʻae tomo i loko o ka hale me tō wāwae lepo. A ʻo ia, ʻo ia tona ʻano. Te ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia ʻike ʻae, ʻaʻole ʻo ia holo, ʻaʻole ʻo ia holo i tō wāwae, oh, hili ʻia ana tō wāwae i ka pūlumi. Hili ʻia ana tō wāwae i ka pūlumi no tou tomo i loko o tou tona hale a me tō wāwae lepo. A kekahi, a no ʻano hoʻomanaʻo nō hoʻi ʻoe iaʻu, a toʻu mālama ʻana i toʻu poʻe a toʻu kamaliʻi a taʻu poʻe palala nō. A te wela te hele mi toʻu hale, ʻoukou, e waha nō, tae kula, ʻoukou, aia tomo mi loko toʻu hale me tou tūāwae le, hele holo i tou tūāwae. A hele kekahi manawa noho nō ia lākou, oh, hele ʻoe i tālea te pua, i ʻoe holo i tō wāwae. A iaʻu lā, a, a malia toʻu noʻonoʻo ʻana, no tēlā paha, a toʻu mālama ʻana i toʻu poʻe mea tūpuna, a pēlā hoʻi i ui paha ui like me tēlā paha. Iaʻu kula, a ʻaʻohe nō pilikia, a hoʻomaopopo tēlā iā lākou, a pehea lā, a lawe aku paha lākou i tēlā kuleana nō i loko nō o to lākou hale. A, a, ʻoi nō ke ʻoe. A mea, ta kāua me i walaʻau mua ka nei, a like me tāua o nei pono nō e loaʻa te aloha e, i loko ou te mālama ʻoe i tou poʻe tūpuna. A ʻo wau, hoʻomanaʻo wau tia tūpuna wahine o kāua ʻo ia tou māmā hānai, a Tūtū Poni e. A kahi manawa, a mea, lilo kula kono no kamaliʻi ke noi me i hea i Utah, pau ta kula. ʻO ia mi, he la pau ta kula hoʻi. A kula pau ta kula, he la kula kinikini. Kinikini kula me te poʻe hoa, he la pūʻiwa aʻe, a kani tole ʻelima hoʻi. E hoʻi nei tale, a ua ia me la, a e oʻe hele ka nei kalalau. A i uta tai pili ai, e le mi mane i nei. E mi ke la wawae, a ta umi o kuni a, a o umi oe, he la pau ta kula hoʻi. A hele mi mane i nei, ai, A he aku ʻoe ma reira, emi haʻi mi tela wāwae, a akula tela, a nei aku ʻoe te wāwae ma reira, a poʻipoʻi emi, a he no te rima tau i luna, a poʻi, hoti ʻino iho le utu wāwae. E he no kai o tāna me poʻipoʻi toʻu wāwae, he ʻomole me nei aniani, o loko pihi te pūpū, a te poʻipoʻi emi no te mana mana. A he manaʻo tia ʻeha nō. E nō a po, me hae mi te wāwae, ma te ai te aha. A a nei hou no kai wāwae. E nō a i te kula e kani me tapai luna poʻe a hoti ino te wāwae. A kai manawa hana aku ʻoe me te lā, ʻoi hou kuia te huhū me kai tūtū. A, a o imi te oe a paʻa poʻe poʻe ini mai. Tau me ho maopopo ʻoe te poʻe poʻe i te wāwae. A he mea he aha he ʻōlelo tāna. Nā wai walaʻau ka nei kēnā ʻano kamaliʻi i noho i uta. A, poepoe ia me ho, he a pau ta poepoe ʻana tia e hana ta manamana. E hana ta manamana wāwae. A he lāʻau aʻo tēlā. Noʻu iho he lāʻau aʻo tēlā. Te hana ʻia me tēlā, a maopopo. Kula no kamaliʻi ē, a pono hoʻolohe ka tūtū, ka te hana hou, a he haʻawina tēlā. A ʻo ʻoe pehea ʻoiai ʻoe he ke mahina hānai ʻoe na lāua. A he ʻo ia poʻipoʻi tō manamana wāwae i ta mea ʻōmole pūpū. ʻO ʻoe nō kā ta mea, te aha tā huluhulu tau i te putaihu au kutu wa ai popo e mi toa i tia ʻoe te noho i uta kinikini ai a hola e ono hoi aku ai popo e mi e akani ʻoe a kana ano kamali ʻoe ia kani hela hoi mai ai popo e o ai o wau aloha wau a e no toʻu manaʻo o aloha wau toʻu tupuna tāne Ka tumu e to kāu tupuna tāne, ʻo ia tia mea, ʻale ʻo ia te ʻana mea pono uā wale hono i kamaliʻi, ʻale ʻo ia hili kamaliʻi, a he tia tūtū wahine o māua, a he manaʻo a like nō ʻo ia me to kā matuahine tia hili kamaliʻi nō. Oh, ʻo ia nō. A ʻo ka tumu wau ʻo ia ko te aloha toʻu, toʻu aloha i toʻu a tūtū tāne ma mua toʻu tūtū wahine no te poepoe ia kahi wāwae toʻu male pūpū. Tē paha ʻo ia, ʻaʻole nō paha ia poepoe i toʻu poʻe manamana wāwae me toʻu male pūpū, ʻaʻole nō paha wau like me tēlā. No laila, a no Tūtū Poni, maopopo loa iaʻu tēlā luahine, ʻo ia, oh, tia hili kamaliʻi nō, a ʻo ʻoe ta mea huluhulu tau i te putaihu, a a e poepoe ʻia akula tou mea pote wāwae, hele ʻauana hoʻi mai. ʻAʻole, tēlā, tēlā, tēlā tūpuna, ʻo ia, a Poepoe ana i toʻu wāwae, paha poepoe i toʻu wāwae me ka tūtae nalo. Te rā tūtae nalo, a hei e mea, like loa tērā me te mea ʻole, te ʻōmole pūpū o ia te ʻeha. Mm. ʻO ia nō, a poepoe ia toʻu wāwae, a like me tērā me tā ʻoi nei o au nei, a he roa ia a e pau tā kula, a ʻoe mate hoʻi ia ai tāre. Te ʻoi e tāre, nui tā no tāre. Mate kula ʻoe, noho ʻoe ia ai uta, a pāʻani a lawa tou mate pāʻani ʻoe. Hoʻi aku ʻoe e kali mai ana iā ʻoe, Hele mi ma nei, hele mi ma nei. Ai, a maopopo kuli aʻe, e, he ʻeha nui ana pea loa iā ʻoe. Hele mi nō ʻo ia noho ia, o tahi a māua, to lāua hale loa kekahi papahele nui ma lalo tia tumu momona nui nei. E kali ana ʻo ia, a e kula tērā, a ua ʻike nō iā ia me ta ʻōmole pūpū pāʻani. Tona manaʻo ʻo ia ʻike ʻo ia noho malia la ta mea nō loa i loko o tona lima. A mate ʻo ia, e poepoe nō tou wāwae, nā wai ke ana kamaliʻi. Hele kinikini a pō haʻi mai, tia hoʻi mi au tou loa ua pihi ka lepo. Oh, ʻo ia hou aʻe ia tona hoʻonāutiuti. Me ta wāwae. A me ta wāwae. A poepoe toʻu wāwae, poepoe ia me ka tūtae nalo. Ho, ʻeha nō. ʻEha nui. A ai paha, a ai te ai te o koe, a ʻaʻole hana mimi tērā. A ai paha, he tupuna wahine piha me te aloha. A, a kekahi tumu noʻonoʻo a he lāʻau aʻo nō tērā iaʻu, a no toʻu hoʻolohe ʻole ʻana. A hana aʻela ia me tērā, a maopopo loa akula nō, hele nō pau te kula hoʻi nō. Ai paha, kekahi tumu, ʻaʻole mate hoʻi ko te nui ta hana o ta hale. A aia ko ʻoe, ʻo ia mea, tope ʻōpala. To lāua pā, taʻu noʻonoʻo, like paha me te ʻano, tahi paha Eta, tahi eka. Hiki te tau ʻehā hale nui i loko o tēlā pā. A te, te ʻoe tope, tope ʻoe i tēlā pā holotoa. ʻAʻole ʻoe hiki ʻoe te tope o tahi wai nō wahi ʻaoʻao. Tope ʻoe a pau loa, hele a pau ia ʻae ka tope ʻia. A ʻaʻole mate hou hana i kekahi hana. Mate ʻoe hele ʻoe ʻuʻupu hoʻi hiamoe. A tēlā pau tēlā hana ʻia mai ʻoe a hele aku ʻoe kute. No loko loa, he, ala tā me kute. Ala tā me kute a koe. Koe te pālaki. Ke tae, ke tapu, tapu ai oe kute ai, a ana tapu ai aku no e ho, a, tapu ai wai hie. Hele mari ai to ai wai hie. O, hele wai au me ka tāpālala. O, e ui i, i uta no tō lākou hale. Te u ai hia po o pio ke ta mea i loko tāpālala. Po, po ai ti tāre. A tō mako e loko tapuai o, a ko e tapuai. Tahi mea, a he a ka tapuai ia, po ere ere māri. Nā me kute aku. Ai paha te, ana mea kute ana riki me te ana, kute ai mai nuna ka tapuai wihi e. ʻOno ta meaʻai. ʻOno ta meaʻai. Kekahi a ta kute ʻana ʻoe i ka laisi ma luna te ʻano tapuahi, ʻai a maikaʻi a ʻaʻale paʻapaʻa. A he oni ʻoe te papa ʻaʻale paʻapaʻa e paha ʻono te ʻano kute ʻana i luna ta tapuahi wehie. A ʻo ia taʻu hoʻomaopopo. Me toʻu poʻe tūpuna to lākou wā e mālama nia iaʻu e mālama ana iā lākou. A A ʻo hoʻomanaʻo aku nei ʻoe e o mea no ka tumu e hoʻolalau i kamaliʻi i uta e ʻae hoʻi a ka tumu no ta hoʻi noʻonoʻo mua nō ʻoe i tela pā nui me tela poʻe ʻōpala momona, tumu momona, tumu manakō ʻo ia ka tumu a e hana hoʻolalau a pōʻeleʻele hoʻi aku ʻaʻahe mea ʻike ʻia a e pono tope. A ta pā toʻu mau hoʻomanaʻo ta pā to kāua a mau tūpuna. Nui ʻino nā tumu lāʻau manakō. Manakō, ʻalani, momona, a tou, ia, tela ʻano tumu tou. ʻO ia ka tumu te heleleʻi ka lau, aloha. A kahi manawa hele, a hele toʻu mau mātua i mea i hei Kauaʻi, A ʻo māua toʻu mea tītai hoʻoulu, a wehe ʻia māua me to māua mea a mau tūpuna. A hele mātou i te kula pōhaʻi mai, a māua kai ʻoe nei topo ʻōpala, kai ʻoe nei ma lalo taha ma ta ʻaoʻao ma lalo taha le wau ma ta ʻaoʻao ma naʻe. A paha kai manawa tope kula māua pū he aku no ʻimi hana kahikahi ia. A ʻo te lā ʻimi hana ʻana, a e lohe ʻia maila to māua leo hoʻopapaʻa e. Tahe mila te tūtū ia mea, a ʻolua, e hana ʻolua. A ʻaʻohe mea, a kai ʻoi nei no kai uluulu tau i kutai. A hana kula me te ane, a kai ʻoi nei, a ai manene tahi momoloa ai, a tope ai no nā, a no tā hera ku no i imi hana aku, imi hana mai, te ano no i o kamaliʻi. Imi hana aku, imi hana mai. A noʻu, a e hula tera, a ua ia mila, a mata ʻolu i te aha, mata ʻolu i te hili, a holo hou, a ua hou ku kahi ʻōpala. Wau ma mate ana no kai manao tope kolo hoʻi te kolo pau ta ʻōpala a hele mai o kai ene ai no kai ene no ka naku mālie naku mālie te tāna ʻōpala a pau hui hui ka ene a ma a kai ʻoe ne tia moloa ano a wala ia he mea ko tu ai e nā o ke ʻao ʻao ta o ʻao pau ka tope ia a ua ia mira no e ko tu kai huru huru tau ku te A e mira mea, e po, hera ku ai ko tu ia pua, tope ke ʻōpala. E, a na ku ana ana, a mate oi te aha, mate oi te paʻi, a tope tope kula no. Te ano no i ta wā kamaliʻi e, e tia manawa naʻe, a are no naʻe loa tela ano, o, o manaʻo mau ana mai tela manawa. A te oi huli mai oi nuku, a huli mai no nuku ia, a, a he nuku aku ia kai oi nei ia. Tumu oi no tāna ki te mai hine hānai. A ʻo ia hoʻi taʻu mea hoʻomanaʻo ai i to kāua tupuna wahine, te ʻano ka noho ʻana e, eia naʻe ʻo ʻoe, a ʻo ʻoe te mea i noho a mālama iā lāua, ʻo wau, ʻaʻole wau i mālama i toʻu mau tūpuna. Hoʻokahi wale nō oʻu tūpuna a aʻu i mālama ai, ʻo ia ta pāpā o to kāua matua tāne, ʻo Iakopa. Eia taʻu mea hoʻomanaʻo ʻana, a ʻo ia ala te, ʻo ia tope ʻia mai, a hele hiki ta ʻana manawa tope, A hele mila, hāʻawi mila ʻumi tālā, hāʻawi aku ia kai Miss Ulu, ʻumi tālā. A i ʻole, he aha lā e, te loaʻa ʻana me kanakē paha e mila hāʻawi. A hana mila kahi māmā, e, ʻae pololei ke ʻano hana tutu topa. A hana mila kahi māmā, ʻae pololei ʻana tutu topa iā ʻolua. A tahi ko ʻolua tita. A wahi kanakē nāna, wahi tālā, a koma, o ʻae maopopo iā māua. A hana mila, a ʻole te tutu topa, a emi kanakē na ka ʻolua tita, me ka tālā na ka ʻolua tita. A tela tūtū like nō ʻo ia me tō toʻu tupuna tāne. Maikaʻi loa, ʻaʻole hili kamaliʻi, ʻaʻole ʻuā kamaliʻi, ʻaʻole paʻi kamaliʻi. A i paha no te ʻano kahi ia, ʻaʻole hana ʻimi kātou kahi mea, aloha akula kātou iā lākou. A taʻu mea hoʻomanaʻo ʻana, toʻu kuleana a mata mataʻala ʻana iā ia, a no laila te hiki nō ta mea noho nō ʻoe i tona hale nona iho. A mātou, a noho nō mātou no mātou iho. Te hiki tela ʻano manawa paʻina ta mea a paʻina ahiahi, a tēnā ia milo ua tuʻu mea e, e mea e tuʻu mau mātua, ea a e po a hele i uta o ala taha ia tutu a e mi paʻina. Hele aku loa ia ua hiki na a tū! A kātou paʻina, a ʻo ia. A i ʻole kahi manawa, loʻohia aʻe ta ʻana mea pūʻanoʻano e, ta ʻana mea puʻu nō hoʻi, pā ka tī ta moni ʻana ta mea ʻai. A toʻu māmā, a hele ʻo ia hana i ta pālaki, hana i ta pālaki a pau, a a i ʻole potepote. A tupa nō i ʻana mea potepote iā ʻaeʻae, a hoʻopio ka pola pau, a lawe aku ia lawe aku iā i uta i tona hale. A kolo, a aloha tūtū, a e me tā pola pālaki. Hala mini o mama pālaki nā no tō mea, no tō pū, pe aku no tō pū ano ano. A, a ahi te wala au e, ka o, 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 a, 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 hala mini o mama i tia mini, a he kā mai tai, a tia mea nei mai tai hiti a te moni, a laila holo no te mea ei lalo. ʻO ia taʻu mea mataʻala no ʻo wau, a toʻu kuleana tērā, te hele tahe iā ia hoʻi me paʻina, a me tā te maʻi, a ʻo ia ta mataʻala ʻana iā ia, ko ʻano kokote no to mātou hale. A ʻo wau, nui toʻu aloha i toʻu mau tūpuna tāne, a tia tūtū wahine nei oʻu, a aloha. ʻAʻohe oʻu wahi mea no ka poʻipoʻi ʻia kahi manamanawa a nukunuku wale iho nō. ʻAʻole me nukunuku wale iho nō. ʻO ia ka tumu. Ai paha maopopo nō iā kātou to kātou poʻe tūpuna he poʻe tūpuna aloha iā kātou. No to kātou hoʻolohe ʻole nō e no ka tumu a hele mai tēlā poʻe o leo nukunuku he aha lā. ʻO ia toʻu mau mea, toʻu manaʻo a te ʻano tia mahele nia kāua ta mālama ʻana i te ola o to kātou poʻe tūpuna. E. A nīnau ko to kā mau hoa malia, he niele no paha ta lāua na kāua. E tia la no ia ʻolua te niele mai. Wa au mea, oh, no, tēlā mea o te potepote, he aka nana mea? Oh, a he mea, he aha, he, he palaoa wale no me ta, me ta wai. So, pailo ʻoe i te wai wela pau, A tau hana ta palaoa mata, o tomo ʻoe wai liʻiliʻi wale nō, a i loko, a hana ʻoe a e ae, a laila tilo i loko wai wela tupa. Tupa nō ʻoe a hele tēnā mea mo, ai ʻono a, ʻono ta potepote. Potepote tona hoa pili he waiū kini me ta mea me ka tōpaʻa. A ʻo ia ta mea ʻono ta potepote. A Tēlā ʻano mea, he ʻelua ʻano hana ʻana, kahi mea a potepote a ʻano nunui hou aʻe nō. Pa tēlā ʻano potepote a toʻu māmā i hana ai no toʻu tupuna tāne ma muli o tēlā ʻano pūʻanoʻano ona, ʻo ia ka mea ʻaeʻae mai, ʻano liʻiliʻi hou aʻe, te ʻoe moni, ʻano like me te ʻano ta palahea o ta palaki. E, i maʻalahi ta moni ʻana, a laila ʻaʻale ʻeha. Yeah. Toʻu kuleana mālama tēlā, ʻo ia wale nō toʻu mea kuleana a, e. Yeah. ʻo ia no mea tūtū topa, mm. a ʻo ia te loa mi ta lā tope a hele ʻo ia haʻawi o kene ke ia ia wai ia ʻolua. Ia māua kai Miss Ulu. Nā manawa pū ʻo ia topi ʻia i hele mi ʻoe hāʻawi iā māua ia ʻo tai ʻumi tālā a ia kai Miss Ulu ʻo ʻumi tālā. Ai i mea hala ʻano tālā niha wai ka ai wai hale kūʻai a wai hale kūʻai hele aku ai tūʻai kahi mea a a Ma hea lā e pōpō aku ai a nalowale wale aku. A hele nō tope hou ia mino, lawe hou mino, a ʻumi tālā naʻu, ʻumi tālā. Kai mena, ai hui mino pata ʻumi tālā e, e toʻu tita. Toʻu tita kai Miss Ulu, a, a he maopopo ʻia aku. A ka tumu, a no wahi wahi au hoʻohana aku i ka ʻano tālā. No laila, ka tālā, ʻaʻole nō ia he mea nui ia. Yeah. No kātou ma Niʻihau, ma e hele aku i hoʻohana i tā, o tāu tālā. O ai hale kūʻai. A, ʻo ia nō. Pa, Akā, ʻo ia, me tērā tōna ʻano, te ʻoi hele ʻo ia tope ʻia, a hele mai ʻo ia hāʻawi iā māua ka tālā. Aia ka tālā wale nō, kanakē kahi. ʻAno kanakē Nestle Crunch nō hoʻi ia. Hele mai ʻo ia hāʻawi mai ʻo tahi mea kanakē ia, ʻo tahi tūtita. A ka tumu o toʻu māmā, ʻo ia, ʻo ia mamati tēlā ʻano hana āna, a ʻo ia ala, Pailani we no ia māua, a māua nā huluhulu mea, nā huluhulu putaihu ona, o kai ʻoi nei, a ʻo ia ka huluhulu tau putaihu o to māua tupuna ʻē aʻe, ʻo ia ka tumu. A, hale, e, ahe, me te, ara, tutu topa. Pono ai a e, a he tita o to ʻolua, a, a pehea lā to ʻolua tita, a ʻoe tālā, a ʻoe kanakē, a maopopo iā māua. Ai, a he laku nō i, e, a, a he aʻe mi ʻolua wale nō, a, a i te māua te ola ua. Ai tērā tō māua kuleana. A toʻu māmā nō tērā wa au ana e. A kai mena ana kuro ia hoʻopiʻi ana i toʻu pāpā. A, au ko ike ano pāpā ou. A, ai, a, ai ma te awe mi kai tālā nā pua. Ai awe ho mi te mo ki te mahairi ka tālā. A, hana kuro toʻu pāpā. A, ai nō tērā kuleana no kāua. Ai nō te kuleana iā ia. Ma ʻo ia nō i te ʻano e, a, kātou, ma muli iā kātou, a mea pū to kātou poʻe tūpuna hana i no kātou. He lāʻau aʻo tērā iā kātou. A tia wā, ua lilo maila māua i matua, mahalo, mahalo māua i, i tō māua poʻe tūpuna i te aʻo ʻana. No te mea no tērā ʻano aʻo ʻana, a laila, a pēlā nō hoʻi mohala ai e, a maopopo iā kāua ta pono a me ta hewa. E, ʻo ia kahi mea e noʻonoʻo ai to kātou poʻe tūpuna. te ʻano ta mālama ʻana iā lākou. A walaʻau ana ʻoe no ta maʻemaʻe hoʻi o tō tūtū e a ta tamani o ko ta hale hoʻomaʻemaʻe mua i holoi mua ʻia to wāwae a pamani hou ʻaʻole no holo to wai a ma he ʻai holo holoi ai to wāwae. ʻO ia nō a a tāna mate ʻo ia a te ʻoe he mea hoʻomaʻemaʻe ʻana i to wāwae hiki nō ʻoe te tiʻi to wai you know holoi tou wāwae te ʻoe ia nānā a tou wāwae ua lepo ʻo ia he matuahine maʻemaʻe tona ʻano a tona hale a maʻemaʻe nā mea a pau. Ala ʻo ia ma mua tā tona hele ʻana i kekahi wahi, a hoʻomaʻemaʻe mua ʻoe i tona, tona hale, hoʻomaʻemaʻe i tona pā ma mua o tona hele ʻana. A ʻaʻole ʻoe ʻike kekahi mea mōkākī i, i loko o tona pā hale a i loko o tona hale. A kekahi no, no tēlā wāwae lepo kula, a ʻaʻole ʻo ia mamatia kātou tomo i loko o ka hale me ka wāwae lepo. A te ʻo ia ʻike ʻo ia a ta hae ʻū mea no ia a ʻaʻole tomo i loko o toʻu hale me ka wāwae lepo. A pūʻiwa kula ʻoe. A inā naʻe ua hele, maopopo nō, a ʻaʻole ia mamatia ʻae, tomo me tou wāwae lepo i loko o tona hale, a hele kula nō ʻoe, tomo i loko o ka hale me tou wāwae lepo. Like nō me tia titani oʻu a tia titani oʻu te hele me te poʻe ʻohana kamaliʻi a toʻu palala o ʻEnoka. Ai te ai e hele te poʻe tū ma ta pā, lele me te ka i tona mata, ai wena to wāwae a te poʻe kamaliʻi ia. Ai wena tona mata ka nānā, hae no te mata tau mai no te wāwae. Oi ora, a hele au to hole ke a poʻe wāwae lepo ʻoutou. Mai tomo no kāne me to ʻoutou wāwae lepo. O tumu lākou noho lākou i Camp 6. Camp 6 he lepo ʻulaʻula to tela wahi. Tēnā mai hele noho e mālalo a ʻula ʻula i ka lepo a. A me ta maopopo iho nō. Me ta maopopo iho ala ka ala ka wāwae lepo. Me kula nō tomo kāne me to lākou wāwae lepo. A lākou loa ia ka ʻein. Ai ka ʻano poʻe māpana ta lākou wāwae lepo. Hele mi nō me kula nō tomo kāne. A no ino no he a a te pua a he mama te tomo i loko tona haere me to wāwae lepo. Pono hele ma he ala ta hewa. Ta hele aku to ta tīwai, hoʻotuku tīwai, a loi ʻano wāwae lepo o lākou. He ala ta hewa. Moloā. Moloā. ʻO ia nō, moloā. ʻano mea a ʻole hoʻoputa wila ta kinikini ha ta ʻano mea. Kinikini, māpala. E māpala a. Pai ia lākou tā ia kinikini. Yeah, kinikini, ʻoe tena pāʻani ana i ka māpala e. ʻO ka mea, i ta wā kāhiko, ʻaʻohe māpala. Niʻihau, loaʻa tia tumu nei he kinikini. Ua, ta, a, te aha, ʻo ia tā mātou huaʻōlelo no tēnā hua. Ai paha, tēnā ʻana mi mane o ia, ʻo ia ta kakalaioa. Kakalaioa. Yeah, tēlā, tēnā hua e. So, to poʻe kā o ta wā kāhiko malia, ʻohi māpala, he lākou ʻohi te poʻe hua kinikini a pō, ʻo ia tā lākou māpala e pili ai ia. Akā, to mātou wā, ua loaʻa ta māpala. Mm. No, no laila, a, a me tēia tā mātou hana. E ko mātou kikiti aku, kikiti mai ta, ta pili ʻana. A pau piha tā mātou mea pāisi, tā mea māpala. A kua tērā tō waa i he po, tō moe loko pāisi tō lole wāwae, hele ʻoe hoi, he lepo wale ala nō a. O ka tumu i te mea kahi tūtū hili ʻia no ka lepo. Ka lepo, a he ka lole wale nō, to wāwae me ka lima kahi. E hope tia o tole nei, a noho ani luna ka lepo, e. Mm. Oh, holi ʻoe i ia te lepo to o tole pau hili. Hili, hili ʻia ʻoe, a. A, hoʻomanaʻo kahi moʻolelo ta mea no ta a kinikini kula. Toʻoti ta kai Miss Ulu, a ʻo ia tāna mea, tāna ʻōmole māpala kai mea e kula, ai hui e kula taʻu māpala. Ai aku ai nānā, ai ʻano. A tāna ʻōmole, ʻaʻole ʻoe hele kinikini, ua hele kula pēha tāna ʻōmole i ta māpala. A e taʻu hana, he aku nō, ai hue hou aku nō au tāna poʻe māpala. Mea, ka tumu, a wahi hale kūʻai e, a no he wahi māpala, a ʻo ia ihola nō a he wahi māpala. A tāna e aku nō, ʻaihue aku, ʻaihue mai, a loaʻa kahi māpala kinikini ai. A no tēlā ʻano hana hoʻi, ʻo ia ka tumu nā tūpuna i huhū ai. Hele a lepo ka lima, he a lepo hoʻi ta mea ka lole a me ta wāwae, a ʻaʻole lākou ʻae i tēlā ʻano kamaliʻi. Hoʻi mai i ta hale me ta ʻetaʻeta a pau, a tomo mai i loko o ka hale maʻemaʻe. ʻO ia kula ka tumu. Mm. Yeah. No laila ma lila, um, maʻaumi ana ʻolua no to ʻolua tutu poni me mm -hmm. um, tutu enoka. Yeah. Um, hele paha ʻoutou kahakai e mea me te mau tūtū ʻelua e hana i mm. kahi mau hana ma lila. Uh, ʻae, me, me tūtū enoka, hele, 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 hele kahakai. ʻAʻole ta ʻano hele, hele i nā manawa a pau. A. Aia nō a kekahi manawa, a ma te kula hele kātahi kula tērā, a hele tāna mea tuʻi ʻopihi, a, a maopopo nō iā lākou, a like me tō māua ma matua tāine, he matua kanaka lawaiʻa ʻo ia, a tona maitei hoʻi, a te ʻo ia lawaiʻa ʻo ia, a ʻaʻole ʻo ia lawaiʻa na tōna ʻohana wale nō. Tōna maitei, lawaiʻa ʻo ia ka nui o ta iʻa loa iā ia, a ka nui o ta iʻa e kula tērā lawe ʻo ia ta mea tataʻahi ʻia. Tataʻahi no ia hale aku, no ia hale aku, a ʻaʻole hoʻokahi wale nō ʻohana, nā ʻohana pau loa o nuna ta ʻāina, ʻo ia, ʻo ia tāna hana e, e lawe iā, ma, ma laila toʻu noʻonoʻo ʻana paha, toʻu, a, toʻu tupuna tāne me toʻu tupuna wahine, a kekahi manawa, a hele kā tai e, ua loaʻa nō ka poʻe na lākou e lawe mai i ka iʻa e hānai, e hānai iā lākou. A kekahi toʻu matua tāne, he, he, he matua tāne, a, punahele ʻoe i tāna hana a punahele tērā he lawaiʻa. A nui, te ʻoi hele ʻo ia lawaiʻa, ʻaʻale liʻiliʻi wale nō. Kekahi mea nui, a ʻai kula tērā, piha pū te ʻete huluhulu tō wā hānai, hana aku ʻoe a mō loa. A ʻae tērā wale nō. A hani tēnā poʻe mea pū tō kekahi lā lawe ʻoe taulaʻi, a aia mai tā mātou hana, hele i kahakai a Tā mātou hana tērā, holoi kata a pau a tauraʻi. Ai kura tērā, a ʻaʻole ʻo ia, even kekahi manawa a tauraʻi ʻo ia maloʻo. A te hele a mea, a ma tena ʻo ia māhele na to ʻohana pau loa o Niʻihau. ʻO ia kekahi mea aʻu noʻonoʻo tū ma ʻaʻole hele toʻu poʻe tūpuna i ta lawaiʻa, a loaʻa nō te kanaka nāna e lawe iʻa mai a hoʻi i ta hale e pāʻina like i na to ʻohana. Tō māua pāpā, ʻo ia, hānai wale nō iā mātou te ahole. Tātaʻitahi tō mātou ʻai ʻana i ta ʻano iʻa o ta ʻapapapa. A ʻai nō kahi manawa, a te hele mātou i kā tai i te ʻoi i tēnā poʻe nanu e panapana mai ana i luna tā mea ta ʻapapapa, a ʻo i tāne ti tāna mea ʻupena tāloa a hele ma laila tuʻu, a i ʻole ka tala. ʻAʻole nō nui tōna hānai ʻana iā mātou te lani o te ahole, ʻo ia nō tāna i hānai ai iā mātou, a hele ʻo ia lawaiʻa tēlā a hoʻi mai ka mana pēhea te ʻetululu. ʻAi ʻo wau taʻu kuleana, a na toʻu pāpā nō taha ta iʻa, ʻo wau taʻu au hana wehe to ʻōpū me ta mea pihapiha, a na toʻu māmā tā pī. ʻAi paha te ai ti ʻano holo ana i ta pōʻeleʻele, a pau aku tā kātou hana, A pono ʻoe lawe tilo i tēlā poʻe me loko mea pāpū o pōʻeleʻele, a pōʻeleʻele. Oh, haere aku nō iaʻu a i te mea lele tilo ka nāhelehele. Ai a pau holo hoʻi. E, ua me no tā mātou pāpā. Eipo, e a tāu hana ka me tēlā mea pipia iʻa. O, tilo i ki nō ka pāpua. Ai, ai nō na, i loko ka nāhelehele. Hele a ka tia ka hele ia nana. E nana lo pono te poe tūtae pua me te poe pipi e loko ka nahelele. Lo ai ta pai. Ai me ana ka mani ho puni puni. Ai ni lo kue ai poni he tai hana ki te poe pipi me te opu ia ai lo papua. A ai ma ko nahelele tiro i mina o. A pā, hola ko ia, nā kete me kai kai ana mea. Te polo. A ko, ko tū mo mātau ka u te polo. Tiro ka nā rere, hola. E, ke nā lolo. A wai te polo, e te polo e rua wāwae wale no, i te wā, he mapopo e, he ala ta mana nui o te polo e rua wāwae. E ka, ana poʻe kānaka nō, like nō me kātou, a ʻo ia wale nō ka te polo, a ʻano, ʻano ʻuhane, te polo ʻuhane, like me tā Iwalaʻumi nei, a kātou, a kātou iti te ʻano me lohe naʻe te moʻolelo, te poʻe haʻi moʻolelo, aia naʻe kātou i te, i te mata aku. Yeah. Like nō me tā ʻolua i ʻōlelo ai i te lā hapa ma mua nō. ʻOliʻoli, wā ʻoliʻoli. E, ʻo ia nō. Wā ʻoli, yeah. Mahalo, mahalo i kēia mau moʻolelo. A kekahi mea maopopo nei iaʻu e mea mālama i ke ola o nā tūpuna. Kekahi mea mate oʻu e mahalo nui i toʻu poʻe tūpuna, ʻo ia nō to lākou mālama ʻana i tā lākou poʻe moʻopuna. A noʻu nō, ua ʻike maka nō i toʻu tuahine a i ka mālama ʻo ia i tā tāna poʻe moʻopuna, a nui wale aku, nui wale aku tāna, tā, tā lākou mālama ʻana. A paha kekahi mea i to lākou mālama ʻana, a mālama me te aloha, a mālama e aʻo ana i tā, tā, tā lākou poʻe moʻopuna, a ke ʻano ta, ta waiwai e. Ta waiwai o te aloha, a me te waiwai ʻoe e mahalo i ʻoe i ke Atua, a i mālama ʻana mai iā lākou. A te mālama ʻia ta kātou poʻe moʻopuna i loko o te ʻano māhele, a hoʻomaopopo ana iā lākou, te ʻaʻole mālama ʻia te ʻano ta kātou poʻe moʻopuna i loko o te ʻano māhele, a e lilo ana ta kātou, kekahi o ta kātou poʻe kamaliʻi, he mea a tumela ʻaʻole aʻo ʻia lākou. ʻAi paha a ʻo ia kekahi mea mahalo nui iaʻu i toʻu poʻe tūpuna i ka mālama ʻana i toʻu mātua, ʻo taʻu mea i ʻike i ka mālama i ka pēpē a kekahi poʻe, ʻo ia nō toʻu mau mātua. Nui tā lāua poʻe pēpē i mālama ai, a ʻae tēlā wale nō ka nui nui tā lāua poʻe moʻopuna. A ʻai kula tēlā, eia loa ia ʻae te aloha i te ʻae te mālama iā lākou te ʻale loa te aloha ʻaʻole hiki. ʻOi kula to kāua hoʻomaopopo e. Mahalo nui i tēia manawa kātou noho ʻana a no tēia mau haliʻa aloha, no tēia hoʻomanaʻo ʻana e no Tūtū mā, no poʻe mātua mā, ua nene a no kahe i ka hoʻolohe ʻana i tēia mau moʻolelo. A no, a no, a me haʻi ana wau iā ia, ai, tēnā māhele hope loa a ka mālama ʻana i te ola o ka poʻe tūpuna. ʻO ʻoe te mea i mālama i to ka poʻe tūpuna, nāu nō haʻi aku tou moʻolelo a. A pau, i loko nō ta kai ʻoi nei haʻi mai i tāna moʻolelo, hana aku, a pehea lā, i tino pahi a kā te ʻau e, a na poʻe tūtū tia hili nō. I la po poʻe i mi to ka manamana i ta o mare pūpū, a ʻoe pehea tita, poepoe ia toa wae. ʻAʻole a wau toʻu manamana wāwae, poepoe ʻia ka tūtae nalo. O, ke tūtae nalo, ʻo ia ka tumamā ma mua te o mole pūpū. Tūtae nalo nunui. Ua hana ʻia nō ia pote nunui, ai te poʻe mai a mea te. ʻAʻole te ʻana mea liʻiliʻi, te ʻana mea nunui ia. Like nō me taumā te mea No, no, tūtae nalo. ʻAʻole mea poepoe liʻiliʻi wale nō paha. Nunui te te mea, te poʻe mai, pohā, pūtia wāwae ni ou. ʻEha nui. Yeah. Maikaʻi. Mahalo, mahalo i ka moʻolelo. Mahalo.